Российская Федерация находится на грани распада. Революция находится в 10 километрах от Москвы, и последние укрепления на территории быстро падают. Мы просим вас прекратить воевать, страна уже пала, и продолжать воевать не надо. Медведи победили, правительство прощается со своим народом. Слава России, да хранит нас Бог. Ich przez Sąd Okręgowy w Warszawie za działania, kiedy kierowali oni pracami CBA. Prezydent Andrzej Duda wskazywał, że obaj politycy zostali przez niego skutecznie... Systemy ostrzegania awaryjnego uruchamiane są przez fale rakiet wystrzelonych z Kaliningradu w kierunku miejscowości warmińsko-mazurskie, pomorskie, mazowieckie, łódzkie, małopolskie, śląskie, opolskie, wielkopolskie i kujawsko-pomorskie. Krievijas sāktais karš Ukrainā ir izraisījis lielāko bēgļu krīzi Eiropā šajā gadsimtā, bēgot no kara šausmām savu dzimteni bijuši spiesti. Los desfiles militares en todo el país no paran y la gente siente euforia. Señor, ¿puede decirnos cómo se siente económicamente? Está saliendo en televisión nacional. Claro, económicamente me siento estable. Al inicio no confiaba en Jalé, pero sus cambios en la nación hicieron que el señor Jalé gane mis respetos. Ahora puedo salir a caminar sin que nadie me asalte. ¿Qué es Argentina para usted? Argentina es gloria, felicidad y libertad. Yo estoy luchando por eso, por Argentina, por mi sangre. ¿Puede decirnos qué opina del señor Jalé? El señor Jalé es paz, estabilidad y nos representa como país. Ahora, los carpinchos podemos convivir con los humanos y vagar por las grandes ciudades gracias a él. Argentina es un país cristiano, católico muy grande. Gracias a Dios la paz reina las calles y la contaminación y la violencia disminuyeron en los últimos años. La industria militar está dando grandes avances. Ya están disponibles en combates los drones Gloria 16 y misiles argentinos Puma 22U. Tanques Leopard ya están en combates de Brasil y Paraguay.
fin, después de largos años de administración fracasada de los anteriores gobiernos, podemos decretar con felicidad el fin de la emergencia económica y el regreso de la seguridad y estabilidad. Agradecemos su colaboración y confianza al pueblo argentino. Esperamos seguir creciendo hasta nuestros límites. Viva la patria Caraco.